Hello ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na aro Garo Jawalwat YouTube channel-ona. Na·simang nienga salantin Garo Jawalwat YouTube channel-ko. Andakemna, da·alni video-de ba topic-de anga andake uiatna sienga, na·a WhatsApp-de jakkalengaba mo, gimikan WhatsApp-kode jakkalenga. Na·gita nanga nangja andake maiba maiba daka photo-rang, video-rang watna aro git habi jabi aro nangarangko golpoe ka·na gita WhatsApp-kode jakkala. Indiba WhatsApp-ni gamchatani giminko ma·sikujaenga mo. WhatsApp-ara mai dakna man·a, mai dakna man·a, gimik daknan man·a, indibani mingsa setting aro ku man·kujaenga. Mingsa setting da·al ia da·o gital update ong·gipa WhatsApp-ni gimin anga da·alo uiatna sienga, mai dake daka, mai dake dakna nanga mo, WhatsApp-ni gimin anga tariatenga ia video-ko. Dakemna mai dake daka, mai dake daka, da·o na·song joljol niangna gita man·aigen. Anga WhatsApp-ni secret setting ning·o donue dongenggipa maibani gimin anga uiatgen. Ning·o dongja, WhatsApp open ka·on direct nikaiachim, indibani na·song ma·sikujani giminsa mo. Andakeming hai an·ching joljol mai dake dakna nanga, mai dake dakna nanga, phone screen-o niangna hai. Andakemingna, nibo phone screen-o an·ching niangna, andakeming gimikan WhatsApp-de jakkala mo na, Jio keypad aro smartphone jakkalgipa kakketde gimikan, Jio keypad-oba dongaia mo WhatsApp, andakemingna an·ching smartphone jakkalgipa, Android phone-ko jakkalgipa kakketde gimikan WhatsApp jakkalgen, da·o gita nanga nangja, chanchibea group tup aro dingtang dingtang photo aro video aro dingtang eba dakgipa kattarangko uiatgrikna gita an·ching WhatsApp-kode jakkala. Andakemingna uni gisepo an·chingna gamchatbegipa donga. Mainanoba Google gita nangata bi·atna nangjawa, Google gita search ka·atna nangjawa, uinon WhatsApp-on man·gen. Uni setting-ko anga da·o uiatna sienga mo, na·simang saobarangde uiengnok, indiba saobarangde ma·sikujawa. Uni giminsa anga da·o uiatenga, ia gital update, ia an·ching ia da·o 24-nin, 2024-nin update-de ong·ade, indakoba ia 25-osa anga video-ko tariatenga ne. Mija skangonin update ong·aha, indibani da·osa anga video-ko tariatenga. Andakeming ia update ong·a, Google-chiba napange bi·na nangjawa, maming daknaba nangjawa mo. Andakemingna, andake uiatchenga skanggipa, maiba atchengna skang mo. Iako uiateon, je video-ko tariateon songoba manderang bon·e nijaengakon. Bon·e nijani ja·mansa, bon·e niani ja·mansa comment ka·bo. Nigijaan, bon·e nigijaan dake, basakobade video-ko skip ka·petpete nia, skip ka·petpete niani ja·mansa angna comment ka·atenga. Skip ka·e niode mamingkon ma·sijawa mo, mai dake skiatenga, mai dake daka, tol·ama, bebema, kakketma, uko uija. Indibani phone maibako video-ko skip ka·gijasa nibo, unosa ma·sina gita man·gen. Tol·akoba, tol·jakoba, kakket ong·akoba, ong·jakoba mo. Angade an·tangde, an·tangni uiakosa, an·tangni dake niakosa, gimikkon dake niesa video-de taria, pangnan. Andakeming an·tangni dake nikijakode, angade an·tangde tarija. An·tangni dake nike, ka·e nikgipakosa gimikkon taria mo. Je dakode, angni uia gita gipinrangba uipakan, dake nipaken, aro indake dakemina jakkalpakan gipasa angade an·tangni uiakosa share ka·san ong·aia. Dakeming angade an·tangde tol·ede skinade sikja mo. Mainoba manderang ong·gija gija comment-rang ka·tokenga. Saie manengerang ka·tokenga. Indibani video-ko bon·e nibo aro an·tangtangba dake nibo mo. Dake nibo, dake niani ja·mansa comment ka·bo ne. Dakemingna, dake an·ching mai dake dakna nanga, mai dake dakna nanga, an·ching joljol WhatsApp-chi angna mo. Na·a WhatsApp-ko open ka·bo. WhatsApp-ko open ka·emina, da·ode, iano dingtangmancha donuenggipade, na·a nikenggipa mo. Ia kosakchiba nang·nan dake AI-ni maibako sign-ko niken aro ianoba indake niken. Ia zero dake saldawilako mo. Ia nikenggipa zero dake saldawilgipa ia. Ia ge·sa, ia kosakchi ge·sa. Zero dake saldawila. Iara maina gamchata? Dakeming na·simang mitamde ma·siengnok, mitamde ma·sikujaenga mo. Dakeming an·ching iako click ka·atna ne. Iako zero dakgipa click ka·atna. Click ka·atoran dake sokbajok. Nibo. Iano dingtang dingtang na·a bi·atna nangjawa, ianon bi·atna man·, ianon andake seatna gita man·aiha nibo. Ia dingtang dingtang donga. I want to make a picture. Uno bisong comment ka·chatgen maiken nibo ne. Ia. Sure thing, what kind of picture do you want to make? Indake bi·atenga. Na·a mai dakgipako nangenga mo. Uko bi·ata. Andakemina, da·ode ino seatbojok ne. Anga indake seatgen. Beautiful girls dakatna ne. Beautiful girl dakatna. Beautiful girls dakatna. Ia watatam watatjani bene. Google-ba nangja, mamungba nangja, bian dake watataigen. Beautiful girls dakatenga ia. Juk e. Nokpile silsilako tata. Nomil bi·sa silsilako ia. Dake silsilakon dake wate on·a ia. Dake ma aro bi·ataina man·gen. Mai dakgiparangkon anga. Chanchipe anga bike. Oh. Shoes dakatnane anga. Sports shoe dakatnane. Sports shoes dakatnane. Sports shoes dakatna ino bias watataigen. Nisobo da·o dikdiksan jeman sokbaigen. Sports shoe. Gimik dakgipakon wate on·a nibo ia. Sports shoe, ia. Dake photo-nade bi·atna nangjawa. Dake watatna gita man·aigen. Dake mina da·o maiko bi·atgen. Bi·atna. KTM. KTM. KTM bike dakatnane angane. KTM bike dakora maiko watatgen nisona. KTM bike, KTM bike, nisoenina. Watatgen watatjama ia. KTM bike. Bapre bap, para pa, pa. Dake watataiamo. Demang. Mahindra. Mahindra. Mahindra Thar. Mahindra Thar dakatenina. Mahindra Thar, Mahindra Thar. Wow. Ian dake wate on·aia. Dake wate on·aia. Na·a mai dake bi·na nang, maiko bi·atna sika uko bi·ataibo unode man·aigenmo. Indibani anga video-kose bi·atenija, anga video-ko bi·atenina. Video-ko bi·atenina man·a man·ja ukodemo. Car racing video dakatenina anga. Video-ko man·a man·ja. Video-ko man·a ong·ode video inaba namaiamo. Video-kode man·jakoan photo-kosan watnaiakon ua. Photo-kosa watataia video-kode man·ja. Video-kode man·jakon anga chanchiamo. Garo traditional dakatenina. Mai rokom ong·gen. Sengenina. Mai dakgipako watate bisong. Garo. Ia, Garo ba ga·asa. Tangkarakso wate nomil silsilarangko wate on·a. Dakerang daka. Indakerang dakna man·a. Iani gimin anga video-kode ra·bachenga, de chon. Bang·gija indake short dakesan ra·bachengamo, indake mina, da·alni video-de iasan ong·aigen, ripengrang dake mina changgimin video-ko niangna, na·a video-ko namnikgenchim ong·ode. Video-ko like, channel-ko subscribe ka·e donna nangde gualnabe. Dake mina da·alde, hi. Bye bye.